Hello semua. Oh hi everything. Tu hari saya kena tanya lah kan. Orang bilang, kenapa kau tidak buat video dalam kau punya bahasa? Saya bilang, bermaksud kau dalam kau punya bahasa? Bahasa Sabah kau lah bah. Kenapa kau tidak buat? Saya bilang, oh, ya kan? Oke juga. Terus kan saya tanya, dia bilang, sombong juga kau cakap-cakap English lah kunun. Memang kau memang pandai cakap English, jadi buatlah dalam bahasa kau, nak marah lah kunun saya. So, dia challenge lah kunun saya, dia cabar saya bilang kan, kalau kau dapat buat resipi kau dalam bahasa Sabah, saya akan bagi kau apa dia bilang hadiah. Tak tahu lah apa hadiah dia mau bagi, penting saya cuba sajalah, saya cuba try test cuba. So saya tanya lagi dia, jadi kalau orang KL, kalau orang Semenanjung macam mana? Nanti orang tidak paham? Sebab orang paham juga tuh, sebab sama kan juga bahasa Melayu. So, resipi hari ini saya fokus dalam bahasa Sabah lah, bahasa baku Sabah. So kalau ada salah dan silap, jangan kecam ya. Saya try test cuba sejak ni, sebab susah bakal kau mau translate dari bahasa Inggris tu pergi bahasa Melayu kan, itu otak tiba-tiba tidak boleh berfungsi, jadi blank lah terus. So resipi yang saya akan kasih tunjuk kamu hari ini ialah resipi kalau dalam bahasa Inggris dia roast leg of lamb lah. Kalau dalam bahasa Melayu dia tak tahu lah, mungkin roast kaki kambing. Whatever lah kan, yang penting ada resepi. So kamu cobalah kalau kamu faham apa yang saya cakap dalam video ni. Kalau kamu ada soalan, tanya saja, nanti mungkin saya akan reply lah. Kalau dalam bahasa Inggris, comment down below. Okay, stay tuned. Dan inilah dia bahan-bahan untuk membuat bawang putih dengan herba paha kambing. Okay? Pertama sekali, herba yang akan kita gunakan untuk resipi ini ialah daun thyme. Ya, daun thyme, media daun thyme. Tapi kurang dalam 10 gram. Lepas tu kita kena gunakan daun rosemary. Saya tak tahu lah apa bahasa dalam bahasa Melayu kan, jadi saya bilang bahasa daun rosemary sajalah. Then kita ada black pepper, secondary ground. Then kita ada Dijon mustard. Boleh dapatkan benda ni daripada supermarket lah, senang. Garam, 1 cawan besar olive oil. Lepas tu kita perlukan lemon juice, dan juga kita perlukan at least dalam 5 atau 6 bawang putih. Apa yang perlu kita buat, bawang putih itu kita kena potong sikit-sikit, kecil-kecil. Lepas tu kita masukkan dalam paha kambing ini, and then yang lain, extra garlic tadi kita akan kisar dalam blender. Lepas tu kita akan taruh di atas. Kita akan masagekan the blended herb tu dalam itu paha kambing. Ada ingredients, bahan yang paling utama untuk resipi ini ialah paha kambing. Okay, kalau bahasa Sabah itu paha kambing. Kalau bahasa Kuala Lumpur, paha kambing. Okay, nah tidak banyak bahan tau membuat
garlic sama herba paha kambing. Senang saja tau. Jadi kalau kamu mau buatlah bah, jangan malu-malu. Sekarang apa yang saya perlu buat? Saya akan masukkan potong bawang putih ini kecil sedikit supaya kita boleh kasih masuk dalam itu lubang yang kita buat, incision in English dong bilang. Masukkan dalam itu paha kambing. Now, mungkin kamu tak bertanya-tanya berapa incisions kita perlu buat. Well, depending kalau itu paha kambing dia besar, mungkin dalam 15 atau 20 incisions lah. Kalau macam ini ada dua pun kecil, jadi dalam lebih kurang 10 incisions lah. 5 incision depan, lepas tu kasih terbalik dia ada 5 lagi buat incision. So senang sejak kan. Now, lepas tu saya asing-asing dulu nih ya, sebab susah sikit bah kalau mau buat benda-benda nih. Saya potong bawang, jangan terlalu kecil lah. Macam ini besar. Lepas tu potong lagi paha kambing tadi. So tadi saya sudah buat itu incisions. So apa yang perlu saya buat sekarang, masukkan bawang yang sudah potong tadi di dalam incision. Lepas tu kau tulak dah dia masuk. Pastikan dia masuk di dalam ya. Kalau dia di luar nanti dia keluar tu kalau masak. Kamu mungkin bertanya, kenapa dia masak 2 paha kambing? Tamahak juga, bukan satu orang saya mau makan nih. Ada lebih kurang 5 orang, 5-6 orang. Jadi orang pun kuat makan. Jadi buatlah untuk 2 kan. Sebenarnya kan paha kambing ini kan bukannya besar tau, kecil saja tau. Ini saya bisa dapat beli dari supermarket tadi. Soalnya kami paha kambing besar. Tiba-tiba hari ini pergi beli tinggal kicik. Jadi kena gunalah kan, supaya saya boleh tunjuk kamu macam mana buat. Nah, kan sudah tu bawang, lebih kurang 10 bawang sudah masuk di dalam paha kambing yang pertama. Yang kedua kita masukkan lagi. Besar pula dia punya garlic nih. Alamak, tengok. Okay. Dan masukkan Yesus. Ya, senang sikit. Buat lagi lubang. Pastikan lubang dia besar sikit. Maaf, gua mau cakap kotor. Tidak boleh teringat bahasa Melayu. Masuk sedikit ya. Masukkan lagi. Pastikan bawang putih itu ditulakkan di dalam dan senang kan, bukannya susah bah. Tak tahu kalau di Malaysia atau di Sabah atau di KL, tak tahu lah berapa ya harga hak kambing. Depending lah kalau dia kecil atau besar. Tapi kalau sini, kalau kecil murah juga lah. Tidak juga terlalu besar, atau tidaklah juga terlalu mahal. Tapi kalau yang besar punya pak kambing, nah kapai-kapai lah orang membayar kan. But bukannya selalu juga mau makan. Nanti orang bilang, itu macam daging babi. Saya tuh bukan, tolong sedikit ya, ini bukan daging babi, ini daging kambing. Oke, paha kambing. Nah sekarang apa yang saya perlu buat? Saya perlu saya kena campur itu herba tadi, ini semua bahan-bahan, masukkan dalam blender. Lepas itu saya kena saya kisarkan. Lepas itu kita masagekan atas di paha kambing ni lah. Nah mungkin kamu mau bertanya, kalau mau kisar itu
whole grain mustard, berapa sudu kita perlu taruh. So kalau saya kasih taruh dalam berapa half cup dalam itu blender. Kalau lemon juice pula cuma 1 lemon saja lah. So kita perlukan juice lemon tu dalam mixture. So kalau rosemary kasih masuk semua, sama juga dengan itu thyme kasih masuk saja. Ya, lepas tu taruhlah black pepper, lepas tu garam dan minyak sekali dalam blender. Nah, inilah hasil bahan-bahan yang saya kisar tadi guna blender. So kalau tengok kan betul-betul very smooth kan. Jadi senang sikit kalau kita mau letak atas paha kambing tadi. So masih perlu buat, saya akan sekarang saya transfer paha kambing tadi, 2 paha kambing tadi dalam big bowls lah. Lepas tu apa yang perlu buat, senang sih abah, kasih letak macam itu juga. Kau boleh tangan, boleh juga guna tangan. Saya guna tangan sekejap lagi ya, lagi senang. Ya, lepas tu lemak. Lepas tu pusingkan dan macam gitu sejaklah. Tidak susah kan, senang siapa. Tidak main cerewet tau ni resepi. Saya selalu buat ni resepi di sini. Jadi senang sikit lah. Kalau mungkin kalau kamu buat, mau perlu betul tengok itu bahan-bahan semua tu. Jangan kamu risau, bukannya susah kamu masak. Senang siapa ini. Nah, kan cover semua tu yang paste tadi tu yang kamu sudah kisar. Kasih cantik-cantik dulu. Nah, kita belum lagi boleh nampak hasilnya. Nanti saya tunjuk kamu resep ini hari ini, sebab saya mau kasih tengok kamu yang kita perlu marinate paha kambing ni at least 24 jam. Selepas 24 jam, besok kita masak lah, bukan masak pula kita kasih masuk dalam oven. Ya, kalau selepas tu kita selepas kamu masukkan dalam oven, yang perlu kamu buat pertama sekali ialah kasih panas dulu itu oven lah, at least dalam 220 darjah Celcius. Okay, and then lepas tu kalau sudah panas, masukkan paha kambing ni di dalam itu oven. Okay, lepas tu biarkan dia dalam lebih kurang dalam 15 minit dalam oven tu. Okay, and then lepas tu reduce itu temperature lah, suhu, kasih reduce tu suhu tu 160 degrees. Ya. Nah, lepas tu kamu boleh juga makan ni paha kambing dengan potatoes. So kalau kamu rasa mau kasih masuk itu potatoes di dalam sama-sama itu paha kambing kena masak di dalam oven, boleh juga, tapi jangan lu kasih masuk itu potatoes dalam oven, sebab apa yang kita perlu buat dulu, kita kasih masak dulu itu paha kambing, lepas tu masukkan itu potatoes
Okay, di dalam kalau potatoes itu bukan terlalu besar sangat, mau kasih potong at least dalam kecil-kecil sedikit lah, kan? So, kalau kamu guna potatoes, kamu masukkan dalam itu roasting pan. Di bawah, di atasnya itu pak kambing, di bawahnya itu potatoes. Nanti saya kasih tunjuk macam mana mau atur ini bahan-bahan di dalam itu roasting pan. Okay, so kita kena pasak itu potatoes lebih kurang dalam 45 menit lah. And then kita kena keluarkan potatoes dan kita akan teruskan masak paha kambing ni dalam lebih kurang dalam masa 2 jam lagi lah. So soalnya kalau buat paha kambing kena hati-hati sikit sebab kita tidak mau nanti kalau kita makan daging tu jadi kering, faham kah? So kita kena ukur suhu dia guna itu termometer lah. Ya, so nanti saya akan tunjukkan proses dia. So buat bahasa ni saya akan marinate ini paha kambing dalam lebih kurang 24 jam. So kita kena cover lah dengan glad wrap. Tahu apa bahasa glad wrap? Bahasa Melayu. Yep, and then cover sikit. Sudah pun cover lah. Tengok. Okay, nah masukkan dalam fridge kamu, and then biarkan dia marinate selama 24 jam. Temperature dia, suhu dia 220 degree Celsius, dan dua-dua paha kambing kena dimasak ya. So jangan lupa ya, cuma 15 minit saja dalam 220 darjah Celsius, lepas tu turunkan kepada 160 darjah Celsius. Okay, untuk 1 jam. Lepas turunkan suhu daripada 220 ke 160. Selepas 15 minit dalam suhu 220 darjah Celsius, inilah hasilnya. Sekarang apa yang perlu kita buat? Atau kasih taruh itu potatoes di bawah paha kambing ni ya. Hati-hati sikit sebab panas dong. Panas sekali. Kamu boleh juga potong kecil-kecil, tapi ini big size yang boleh dimakan lah. Bite size. Ini bite size yang bagi saya sedap lah mau dimakan. Saya rasa lah. Dan taruh balik itu paha kambing. Taruh sedikit wine. Dan taruh balik dalam oven selama 1 jam 30 minit. Lepas tu selesailah masak pemasak kita. Saya tunjuk sejak hasilnya, okay? Okay, selepas keluarkan dari oven tadi, mesti pastikan dia kasih rehat itu paha kambing dalam masa 15 minit. Dan lepas tu bolehlah potong ikut size yang kamu mau lah. And then selepas tu boleh makan. So inilah hasilnya, bawang putih dengan herba paha kambing. So kalau mau minum dengan, kalau ada red wine, minum boleh juga. Tapi kalau kamu minum, kalau ada tapai ke atau tumpung pun kamu boleh minum juga. Jadi it's up to you lah kan macam mana kamu minum. So inilah hasilnya daripada apa yang kita buat tadi. So enjoy dan cobalah resepi saya ini. Itulah tadi cara-cara membuat roast leg of lamb lah. So saya harap kamu dapat coba. Kalau tidak dapat pun coba juga lah.
bukannya susah juga tuh. Kalau ada komen kalau ada idea, komen saja di bawah nih. Terima kasih kerana memilih untuk tengok video resepi saya hari ini. Kalau kau belum subscribe, kenapa mau alang-alang lagi? Subscribe lah bah. Jangan minta puji bah. Terus saja subscribe. Nanti kalau kamu subscribe, mungkin saya buat lagi dalam bahasa Sabah kan. Nah, lagi senang. Kalau saya dalam bahasa Inggris, saya bilang this has been Dave lah. Tapi kalau dalam bahasa Melayu lain juga makan. So kita akhirkan video ini dengan terima kasih kerana menonton video ini. Sehingga kita jumpa lagi di video-video yang akan datang. Stay safe lah. Jangan gatal-gatal mau keluar. Sudahlah ini virus bahaya betul. Tinggal siap di rumah, belajar memasak. Bukannya susah juga tuh mau masak, senang saja tuh tahu. So enjoy, and saya jumpa kamu di video saya yang lain. Bye.